La canson che riva adeso se ciama Se voi Rumatera, vai che ndemo! Ci siete molesti, sì o no? E se mi digo Roma, vialtri dixi tera! Roma! Tera! Roma! Tera! E se mi digo Roma, vialtri dixi tera! Roma! Tera! Roma! Tera! E se mi digo Lady, vialtri dixi Poison! Lady! Poison! Lady! Poison! E se mi digo Lady, vialtri dixi Poison! Lady! Poison! Lady! Semo Rumatera, asa sta canson. Me piaxe el roso co salsa co son. Me piaxe la figa de Piano col cameo. Me piaxe la bira, el castigo e el paseo. Semo Rumatera, asa sta canson. Me piaxe el roso co salsa co son. Me piaxe la figa de Piano col cameo. Me piaxe la bira, el castigo e el paseo. Semo Rumatera, asa sta canson. Me piaxe el roso co salsa co son. Me piaxe la figa de Piano col cameo. Me piaxe la bira, el castigo e el paseo. Semo Grasie, ragasi. Nialtri, pi zente che vedemo, pi che se ingaemo, e pi molesta xe a zente che vedemo, e pi se ingaemo ancora de più. Per cui stasera sì tantisimi e molestisimi. Per cui nialtri semo ingaai come dei musi, sì o no? Le tose, cosa xe scrito? Xe pi le tose che varda Rumatera che le stele che varda la tera. Grasie, dolcisime! Dolcisime! Mi so bagnato per adeso. Già, el cago fora, dolcisimo. Sì, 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 el più dolcisimo che Sì, proprio el più dolcisimo. Bevi vin, bevi vin, bevi vin, bevi vin. No sta bere la ciata. Bevi vin, bevi vin. No sta bere la ciata. Un aplauso a Ciofani! Un aplauso a Ciofani che xe ancora vivo, dopo tuti sti concerti. E adeso vialtri volì andar fora dal palco? Volì andar fora dal palco, sì o no? No. Sì. E mi digo de no, sa perché? No, Giovanni, devi stare qua. Perché? Tre, due, uno! La nostra festa non deve finire, non deve finire, non finire. La nostra festa non deve finire, non deve finire e non finirà. Friday, un cielo sulla faccia che gli piace, gli piace, gli piace. Vieni qua, Ciofà. Vieni qua, Ciofà. Aia. la bibita dell'estate dedicata all'autista sobrio, che è la bibita più molesta che noi abbiamo catato fuori. Dimmi. Chinato! No, sbagliato, è una bella bibita, sbagliato, però non è questa, sbagliato, sbagliato. Se sbagli, almeno riconosci, ho sbagliato. Sbagliato. E ora, se no xe quea, sarà cedrata! No, bella e buona, ma è sbagliato. Sbagliata. Ah, xe bona cedrata. Come bevo vin cedrata? Xe bona, eh? Buonissima, ma è sbagliato. Dai, sì, infatti, infatti. E no sarà miga, vuto che sia... Vuoi che è? Vuoi che è? Vuoi che è? Par mi xe ociata! Werewolf, che vuole dedicare la prossima canzone a tutte le dolcissime. Werewolf, sei il nostro preferito. Soprattutto a Linda che compie gli anni questa sera, Greta Eleonora, mi sembra che liscio. Mi voglio dedicarla a tute le tose presenti qua. Vorrei sentire almeno tre, un urlo molestissimo di tutte le tose di Campagna. Vai che andiamo, uno, due, tre! Puoi fare di più. Femole fare uno ai tosi, cusì se ingaia. Sì, cusì se ingaia. Tosi, sio pronti? Sio molesti? Uno, due, tre! Sì, no. Adeso magari se ga anche spaventà. No, no. No, ragasi, mi go capìo che magari se vegnì fora da casa cusì, se un fià timide, però xe tuto scuro deso sul publico, no ve vede nisun, xe vero o no? No, a parte nialtri, no, ma gnanca. No, ma gnanca nialtri. Per cui pol fare un urlo più vergognoso, secondo me, tanto no se scandaliza nisun. Siete pronte, dolcissime? Uno, due, tre! Avanti, mi go visto tanta gente fare cusì, saltin, parché gaveva uno drio che xe vegnù duro subito, capito? Duro par forsa. Anca mi, infati, deso, avanti. Xe normale. La prossima canzone per tutte voi si intitola Quando te me vardi, vai che andemo!